boin marpaung mangalap boru ni rajai boru Betawi. Penguma anak opat halang. Ia ibu otonami ima nomor sada Erika namarhuta tu Raja Simatupang. Si nomor dua Margoar Mida namarhuta ma tu Raja Siagian Sirait. Nomor tolu itu nami Siti Amin namarhuta tu Raja Sirait. Nomor opat Lamria namarhuta tu Raja Hariaja. Nomor 5 Gusti namarhuta tu Raja Samosir. Nomor 6 Osmaria namarhuta tu Simamora. Nomor 7 Line boru marpaung marhuta tu Raja Hutapea. Nomor 8 Olympia boru marpaung marhuta tu Raja Purba. Nomor sia Sitarawan boru marpaung marhuta tu Raja Saragi. Nomor 10 Kamtaria boru marpaung marhuta tu Raja Manik. Nomor 10 sada Entelmia boru marpaung marhuta itu Raja Panjaitan. Punguma sude boru 10 sada halak. Ia amanami namargoar singa marpaung na tapay dobodopon tuguma tanggal 8 Juni tahun 1930 sia. Marhasohotom matu inanami boru ni rajai boru tabunan ima namargoar Duma Intan boru tabunan di bahasa debatado opat dakdana 2 mabawa 2 mabur. Dia anak siahan di mana margoar adut saut marpaung mangalap boru ni rajai boru siagian. Jalan nungka di bahasa di Batado sada dak danak pinasida bawa di mana margoar Joshua marpaung. Anak si kedua margoar Alek Ibrahim marpaung dang marhaso hotot debe. Tatangyan kema angkian mah dulu yang kinamion diberi nonon saya tuh pada lengkap nak. Ia boru namargoar Julia boru marpaung. Nepe itu namanya pedak nepe marhasoga. Boru si nomor 2 margoar Elianora boru marpaung. Namar puta tu marga buta julu. Di bahasa habdo debatado 2 dak danak tuna sida. Sada bawa dot sada boru. Jadi punguma sude pinoparne damangon sia halak. Ia amananion ngalilin memang di bagasan Parsahiton. Ginuado tu rumah sakit. Alai
Tuhan do na mangalap ama namin nakahulungon. Marujung ulo di Rumah Sakit UKI tanggal 12 Juni 2022 kira-kira pukul 10.30. Jadi saat di ujung minggu ni ama namio marumur ma 20 tahun. Patarota do damang untuk inganan pasatu kinami ku Kampung Kandang Jagakarsa, Jakarta Selatan. Songonima di hamu ulah-ulah orang ni ulah-ulah tulang songon jujur ngulu ni damangon. Mau lihat tema? Mulai tema di hamu hasuton. Oke raja nami songonima nawui kupadar kami songon jujur ngulu ni amanamian nang karjolo ya lak tuhata yang gosian sisi usia do raja nami nunga maceguna 23 tahun ma noaing marumur amanamian talai raja nami tak kasti di pangido rohanami do petangian ala opak do ianakon de tua namion dua naik dan maka sebuah do alani raja nami na berjulu molo na masa di hutan nami kobon nami ma berjulu jala mangido do kami anon di panuturion ni raja ini taringot hobar tu mata ni loni yang guna berjulu raja nami sakap ni rohanai ulaun manang rumang ni ulaun diari marsugo direncana nami lau sifatu bon ima ulaun sarimatua songonima nagui upasat kami raja nami tuturi jada tiroi raja ima kami malatema mau lihat tema raja ni amang boru takas tutu naking opar tujuh curungului di badar hamu Tuhan oh betul amang boru di bangido hamu ulau parborha ni helanami berenami ulaun sarimatua di roha mangburu obartu naung gajang murna 23 tahun 23 ate mangburu ate itu tuh 23 pas bulan Juni niasa butulna ngatung saga benyana ate mangburu ate umuri yang alai songonima dada si manukinna si botaradora dada si turu turpuk si lomo di roha sakap tanian naik mania saur madua alai songonima partordingna adong dope nasosoho dua bere nami oh lo tuh niana mangburu najolo ditangiang elele nami tu debata anggia matutu tirtir maranak tirtir marboru saha tu nasaur madua alai songonima padok ni debata turpuk do si jalo naki songon nauro kinian sian gajang ni umur ngatung gabi ngatung sagat alai di dok kamu ulau saru sari matua memang bolosnya kami hula-hula raja tabunan di kosmai di ulaun ni aka parada tu ni sihabat akun sari matua ala dong dobe si sari hononna hidunya ala emang bori padok kudi suri hami dison aka horongi hula-hula do tulang jolo tak kasih jo emang boru ate nauli raja nami jadi songonima dihita salhuna horongi hula-hula do tulang takas naking di padohan ni raja ni amang boruta ulau parborha ni amang boruta opujo siwa dolion
ulau marsogot ulau sari matua hobar tujuh turun ngoliu bolo songo patok pun naking kuga beode alai sodo hita sudah orang ula marpangidoa nau asa rap manuturi hita perjolo majo tu hula anak majai hula na majai raja segian hula na maramarangi raja silaban langsung ini gimana nakok tu bona tulang rorobot bona tulang raja Panjaitan tulang rorobot raja Sibarani mulia teh molo kami raja Sibarani matoti mau lihat teh tulang raja Pasaribu tuna tua ima Barudulami tulang raja Siagian mau lihat mak jadi ngatik kose orang guru nak pahami tulak Siagid di son lebih hono nami deh Mulai hati itu. lai takas nakit di paket yota nung ngahuba juluhani ngasadatai nami nagabe hula ta bunama nagabe persinagum apala di pertikiron upasahak matu anggi Barudulami anggo hami siak tulang Siagian nga satulop mahugabi hukami ulaun sari matua ala dong gope dua nai si sari wani songani masak kami tulak Siagian buti ma mau lihat ma di dos di rohata orang hula do tulang songoni ma raja ni amang boru di bangidu munai di ulau marsogo parborha ni boru nami hela nami ulau sari matua uga bio kami mai partikero ku basa tabi tuhan Mulai tema laboku suma di pasa roh nami tuhamu hula nami do tulang nami saluhudna. Opi raja nami tauduti mati raja nami. gabi udu tu amu manggo